Tung nong sap khak uh. Lusen pau na hong sam fuh mahmah uh teh. Hong sam siam mahmah uh teh. Bang hang hiam cih leh, sia dang khawng sam kha le uh cin ah, mipite thu hong hilh, thu hong hilh, thu hong hilh. Ahi hang tutung pen bulletin sungah na na en le uh cin, kei a pen part 1 le part 2 om ing a, a part masa ah na siate hong thuhilhsak ding hi. Pastor te na pulpit tung pan thu hong hilh in nial lo i ci a hi mah sa uh. Amah pen thu kihilh kik lo i ci a pil mah kisa uh. Part 1 na na siate uh thu i hilh ding a, part 2 na mipi vantung dong hong khap khial mawk ning hi, okay? Dang e le. Tua teng bek zong cidamna khat ngah tai lo hiam aw. Ina, hih tengah dotna khat kong neih ma-in ah siapa, amah tung panin ah interview khat ngai nuam hi hang. Ina a masa in ah siapa tungtawn in ah, ei Zomi i cih hangin ah, i khua i tui kibang lo in ah mun tuamtuam pan a kituah khawm i hih manin ah, a masa in ah na pianna na khuadui ci diam, pu le pa khua ci diam ah, na pianna na khuadui pen kua mi, kua khuami hong kici hiam cih nambat khatna tua hong dawng thei lecin uh cin. Ka pa pen Lamzang a piang hi in ah, ka nu pen Lunmual a piang hi in ah, tua tegel a kikah bia pan a kei a piang hi in ah. In ah, leilum, kei pian ma pekin ka nu le ka pa leilum ah Lamzang panin na lal to uh a, leilum ah a khangkhia hi ing in ah, leilumte hong ci thei uh teh, ahi zongin ah leilumte kici thei bek a, leilum minam om lo hi uh. In ah, ka pa khua le tua ka nu khua zong a kigawm in ah, Zogam hi in ah, Zomi hi ing. In, zanlam ciang bel bang kai tam kite pen. Tua hi leh sia, ta bangzah nei a, na tanu na tapate in ah bangbang sem hiam cih mipite neihsepna hong neihsak le teh. Inn a om ka zi tawh bel ta. Na nui mawk uh a. Inn a om lo bangzah pha hiam? Tua tak hong sen kau te kau ding hi sen sen. A sawt lo a tak hong sen kikau ding lai sen sen. In, ka numei thum le ka pasal thum nei ing in ah, nong theihpih ding un ah, khuasiam pawi sunga he hong ne maw a ci sa, a sa pen ka ta lakah a tum pen hi. In ah, ka pasal thum le ka numei thum nei in ah, ka inn luah kei a neu pen hi. Bang hang a neu pen kici ka hiam cih leh, ka zi thu na man loh phamawh. Ka tate thu mang, a neu pen thu na leng mang, ka ciang a kei a neu pen hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a kiniamkhiatte thupha ngah ding ci ahih manin ah, makai na suahnop le mi na sem suak phot in ci ahih manin ka zi ka ta na tu dong mah a sem. Ning dan lam ciang makai ngah ka te ning. Mipi nong muh ciangin ah, bangci dan hiam cih nong pai ma in ah, a bangci dia hong lamen a, nong pai ciangin ah nong muh dan pen bang dan hiam cih nong dawng thei diam? Zan in ah ka tutpih siate in ah, KBC bel thupi mahmah ung ci. A mipi bel thupi mah hi. Mi tampi tak pha ahih manin ah, tua ahih manin ah i makaite in ah mailam hun a hang tak a hong makaih nading thupi ahih manin ah tua den ciang a tentan a kipia ding ahih manin ah. KBC te pen thupi uh teh. thupi hong sa ing, a mimal mahmah zong tam, na sumpite uh zong khat sawmza tul then sang hong mak ka ci. A mak khit a khat na pah lai in, Kawlpau bang hi leh khuhse ya thawng tong ting tan ka di khit a ka dau. Sum tua zah ciangin hau na uh ciangin ah, a zat dan ka siam mahmah kei va le lung maw. Lungdam huai sa ing, zan a Sia Mung i genna Emmanuel pawlpite in ah, ei tawh Pasian om khawm ci napi in ah, dawi hawlkhia thei zel hi ci. Dingin ah nungakte le tangvalte lam ciang dawi gen lo kei zong Emmanuel pawlpi uh ting. President pa le Pa Dan a cihna hi ve nge maw? Tuate nih a eng pian ahi ta ve. Sia a man ciang lam maw, a pualam kingai. I mailam un ah na pawlpi un na limcin mahmah un dawi bek lo. Kei zong ka man leng lut ding ka hih ciang maw? Aw, kia ding tampi tak om ding hi ci maw? Quality na bel one man show cihna, one man khat cihna bang teng hong lak diam cihna, amah hong lak teng en ding in ah, hong lak lo teng en lo ding cihna dan hi in ah. Hih tengah dotna zong om in ah, tuate zong ama tungah nusian ni in ah, a dong nuam laite in ah hih tengah na na pia le uh cin. Tua Malaysia nikum a Zomi Nam Ni ka pai uh hong kidong khat hong gen kha nuam hi. U Kam Khen aw, bang hangin ah kikhop laitakin ah mite sungtum pusuak in om a, sungtum pusuak in om uh hiam? Ci-in ah. I mai na leng sungtum pusuak dektak hi. Om hiam ci-in hong dot ciangin ah, ka dawnna ding mem thei lo in ahi zongin ah, i pianzia khat ka tuat ciang, pawlkhatte in thu a hilh laitakin ah sungtum pusuak ki-om ngeingai hi. Tua pen khatvei thuhilh pa in ah, na pusuaksuak kei kei lo, na dai in, ci-in hang lel lai ve. Ka ngaihsutsut ciang na thugen zang nop le kuamah pusuak kha lo ding ven maw? Na thuhilh laitak un a siate in ah mi sungtum pusuak khawng a om leh tai kei uh. Bang hang hiam cih leh na thugen ngai nawn ta kei leh phamawh sa lo. Na thuhilh laitak mi a lusuk leh zong na thugen in khangnosak zo lo. Tua khit ciang Zangkong bangah kei bang kikhop thadah ka hih ciangah kikhop thadah duate ci-in hong tai kei uh ahi ve. Ken ka lamsap le na thuhilh uh kileh lo ahih manin kikhawm lo. Khualam dan a maipiat a kikhawm hi lo mawk ahi ve Zangkong ah maw. Siaten zong ka lawp theihtheih mah ding uh. Vantung lampi takpi mah nung lah thei ding uh, ut pek mah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh thupi uh teh ci-a, no pawl ang kikhawm hi mawk lo in vantung ka mu ut ka hih ciang bang maw. Tua ahih cianga tun ciang zong, tun a bel hiah KVBC te president pa Sia Mung Mang bel khuasak tua ZBCM piankhiat cil a ka thei hi na. Na siapa uh pen pasal takpi khat na hi na. Zi nei ka ci nai lo ai maw. Pasal takpi khat na hi na, mi lakah zong pau ngam hi. Tua lakah eite dim lam pana thugen khat le nih kiom sam in Sia Mung in na gen pen ahi. I minam kong bangbang i ci hang mi lakah pau ngam lo peuh kiom in a, yang ei sung taktak a la kithupisak peuhmah in Pasian nasem bang peuhmah pen nong ki-ap ciang ua i dip a kuakua bang tampi tak om. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sang naupang nih kitawng. Lai Siangtho sang naupang nih a kitot ciang a nih bua kilai ding ta, a kithat phial ding hi ta. Khat pa in မင်းလည်း အကြံကုန်လို့ ကျမ်းစာကျောင်းတက်တာ။ ငါလည်း အကြံကုန်လို့ ကျမ်းစာကျောင်းတက်တာ။ မရင်ချ။ Pasian nasem pen a cian kong pawlkhat in hong sep ciangin ah, Pasian sap ahi lo a, a cian kong pawlkhat Lai Siangtho sangpa hong sep ciangin ah, ka lung zing peuhmah. Tua ahih manin ah convention makai ding ahih manin ah, i convention a mipi hi zah bang lampialpih khial mawk leng aw, ci ka ni nuam aw. Hi thu a gen hi. Bangbang hi leh pawlpi sungah thu nong hilh uh ciang ka lusuk khak uh leh zang nopsa lo hi mai ding ka hih ciang tawm mai un. Na gen beuh hangin kiman nam nawn lo hi maw? Mi a kiho pian le zong mai ka thuhilh kik ding ciangin mi a kiho loh nading ci-in hanciam un. Nong hong taitai thu hong hilh in, hong hilh, kong dawng kik thei lo ka hih ciang bah, ahi mah a sakha hi teh. Ka cih ciang siate a simmawh lo kai. I KBC, KBBA, KBBC bukpi vantung gam ah i pai nading. Dena Emmanuel nungakte bang nusia kha le na peuhmah ding na. A tua ka cihna hi e maw? In bangbang hi leh siate na hong makaihna uh ah Sia Thawng Lo hong pai lo hi kei le, Sia Thawng Lo in a hong hi teng neu cin a inn a Sia Thawng Lo paci om ahi ve. Sia Thawng Lo pen necktie tawh boot tawh bang tawh ding lenlan a nung a tu a, a muhkhop dong tu kigual deuhdeuh ahi ve. Sia Thawng Lo pen tucing. Hi na, a tu khat in Sia Thawng Lo mak het deuh se lo. Sia Thawng Lo in tua a mak het tu pen Tahan pawlpi upate khat ci pong hi na. Tua a mak het pen ua dam lai hiam thei kei. Sia Thawng Lo in a na pai leu cin tua paci om lai ka ding ei. Ei pen tucingte nungzui hi cia mak khelkhel hi om cia zong hi maw? Siate na tu hong cinna uh ah hong it mahmah ding uh. A nung a zui diudeu i hi a, hong mak khelhkhelh ding uh a lau peuhmah ka hih manin a gen thei. Khatvei Jacob a sungte khua panin a zi a ta tawh a neihsa teng tawh ciah ngeingai in a upa Esau in lampi ah na dawn, a kimu ciang kingai mahmah Samuel ciang kinam kei, kikawi kei in, tua tak ciang a pai ding hi ta. Esau nawh pai nuam, a nawh pai nop ciang Jacob in hihsak, U aw, nang na hih leh na nawh pai inla, kei ka hih leh tuute hat zahzah in hong pai ning ci. A tu pen zan zing a suak zong om, a gai a gilna kei ta, siamahte bang kipei kei ta bang pawl kha zong om, a teek ta zong om. Tuute hat zahzah in hong pai ning ci. Jacob in gen hi. I siate pawlkhat in tuute hat zahzah in hong paipih lo, hong taisan thei. Ei a nung pekpek a cian in a yang bel tua bangin a hat suak uh leh bel amau nupa bek mah paisuak thei ding a, ei a dang teng convention dang khat a pai leuleu ding hi a ci. Tuute hat zahzah hong paipih ding, hihte ni ai muai tuute hat zahzah hong paipih ding uh thupi ka sak ngai. Amau hat zah in pai mawk leh bel en zui zo kei leh a sawnna ciang amau nupa kia pai ding in. Amau nupa kia kikhawm kha thei ding maw. Khat pawlpi sia, khat a zi sung kia nupa. Tuute hat zahzah in siate in hong paipih ding ut mahmah. Tua hi in siate ka cih ciang den a mi mithek thei lo sia pawlkhat in thu hong hilh hi la, Mi bang ciahciah bei dekdek ta. In, a man gengen lai. Cih bang mawk peuh bai vantung a bang tuana um lo kaih man hi maw. Ei Tuiphumte na thu i gen ciangin ah, Tuiphum siate thu gen ciang a khatna, tua a nihna, tua a nih thumna cin nambat buang ni lo. Thugen dan kibang lo maw. EBC te na gen leuleu ciangah Garik in tua ci, Hebia in tua ci, Billy Graham in tua ci. Mi ci ci kei un la no ci gen ni lo ci. Kawpi hi ding maw, kai maw, mei tu ku ni lo maw. Mi ci ci kei un la no ci mang ci un ma te. Ei Tuiphum ten gen leng lo tui kiphum luak kisa. Phum sungin phon nawn lo e, ring dan. Pasian thugen dan a tuamtuam a mai te ta zongin ah. Hun luan zia tawh i pai theih ding thupi mahmah. Khatvei Tamu ah ka la mi nen pawi a kici ka late i mei-am sik pawi om in ah, nai 5 bang a kisik ding pen a dawi lut thei lo. A dawi lut kei le pai thei leu beh a kang gawp ding ahih ciangin ah a dawi lut le na bangmah ci lo. Tua a dawi pen tung thei mahmah lo. Lut thei mahmah lo in hong zekai in nai 1 bang zekai. A sawtna ciang hong lut in a lut ciangin a sik uh in ah hong ngen uh. A kamsang pa in a dawi kiang a bang ding ang hi ci zekai nei uh hiam a cih leh, ka vakvak uh leh Khampat ah sivuai khat na om in na revive kei in tua kong et phot uh leng zekai uh. Emmanuel pawlpi ta in tua dan hong bang kha thei ding hi. Pasian thu gen ang revive ang hi ci tei ta zong in ang bangte zong khat veivei i tuat theih ding thupi ding hi maw, i pawlpi sungah. Ka la mi nen puaite bang a nong sia ka pe ding mate. Khampat ah sivuai khat na mah pawlpi bel zong gen dan ni. Tuate na revive kei in ah. Tua dawite in tua pawi sim phot, tua en phot in. Tua Tamu a pai ding a zekai a hi. Tuni ni zan tak a i pawi bawlna sungah sim pawlkhat zong om thei ni, a mu thei na mu le, ei mu lo te om ni lo. Biakna sungah i ci taktakpi hiam? I siangtho takpi mah hiam? A cian kong lo. Cia cia ciang pen dah. A ci zawzen te i kha hiam? Tuni-in ah i convention kilamna sungah thuman thutak tawh, Pasian thu takpi tawh i kilam theih ding thupi. In den in ah chairman nu in ah Sia Kam Khen hong ci-in ah nuam mahmah hi. Kei bel Sia Ciang bek mah hi phot ka hi. Tua US ah Atlanta khuapi ah ka pai un ah mipite in hong dong a, Sia Kam Khen aw, bang hangin ah doctor hong kipia ding pen sang lo na hiam hong ci a. Ka kiangah Sia Do Kham om a, kei pen doctor bek hi keng. Hih Sia Do Kham te dan a doctor thuak nih thuak thum a neite mawtaw hawl khawng ah a zang nuam bek hi. A doctor te a sawlpa a ut hi. Kei Sia Ciang bek mah hi. A hian Sia cih pen ei mite na gospel ni nih tak pai a Sia cih. Hih tua pen ei le ei kisuksiatna hi aw. Amau zong siang kisa mawk zen ahi. Sia pen ua Tahan a ka gen dan in ah, sia i cih pen a khiatna taktak pen saya hu do wo ha ra. A ten mui wan ciau a tat pinya ta khu khu ku tat cuan na le pi. Tu mia ku ta sen ten ca pu ca nai tu ma ta le saya hu ko di. US a Kentucky khua mi khat in i necktie khawng suit khawng tawh kithawi ngam keng, pawlpi kiphuanphuan in i siang cial khak ding uh lau in. A kithawi zawlzal khat tu sia cih papa ding hi lo hi maw? Ena sia khiatna lian dictionary in kibawl leh saya hu do wo ha ra di. A ten mui wan ciau a tat ping a ta khuk khuk uh tat cuan na le pi. Tu mia ku ta sen ten ca pu ca nai tu ma ta len saya hu ko. I vekpi in sia kuamah ut nawn kei ni, tua kipan maw. Doctor bel gen to nawn dah ni maw. In doctor vai mah zong USA te nong dong a, Sia Kam Khen aw, doctor pen tam kei ven a, koici dan ding hiam ci. A doctor pen a ngah ua le hoih a, pia ten zong pia hi le la, a ngah ten zong ngai le lungdam ua hi. Amau zong deih ahih leh doctor pa, doctor nu mah na ci le nun, ngai zong thu na nong dah le nun. A sap ciang bel phamawh lo maw. A yang thu dong lo. Ni puak tawm ni ve. Thudotna pawlkhat dong pak ning. U Kam Khen aw, mailam ah ciamnuih bawl association phot ding na lunggulh hiam? Lunggulh mah ing, ahi zong ciamnuih bawl association ciang bek a tawp ding, ciamnuih bawl convention om to lo ahih ciang a. Ina, ciamnuih bawl kei pen ciamnuih bawl hong ci kha ni uh cin, ken a man mah ka gen. A man ka gen pen no hong nuihsan hi, zong ciamnuih hong suak maw. In lungdam huai sa ing. Association phuan le hang a lak dan ding hamsa lua in cin maw. A yang phuat thei mai e maw, lungdam e. I san tak a Zomi nungakte in minam dangte a ten tawh a kiten uh kuate mawhna hiam, tangvalte mawhna maw, nungakte mawhna ci. Tua bel gen thei keng. Sakol lama nungak pawlkhat galkapte tawh kiteng kei ciang mi khat in ah, U Kam Khen aw, tua sakol lama ei Zomi nungakte pen galkapte tawh kiteng kei ve aw ci, heh kei ai. Kei zong heh. Ka heh hang ka ngaihsutsut ciang a, tua sakol lam nungakte tawh va keu ding, bang hang galkapte tenpih na hiam? Va ci leng, U Kam Khen aw, tenpih nuam kei mah ung, galkapte tenpih nuam kei ung. Ka pasal ding un nang hong hi mai in hong ci leh, ei, sorry. Ka ci ciang man lo ding maw. Tua ciang a zong nungak khat midang tawh teng pen na lawm nung tua i level man sa kei nge maw. Hua en la i hel ngei lo, i phawk ngei lo khat minam dang tawh teng pen gal hazat cih bang mah pen. Tua hazatna zong lungsim ai ve, i vantung gam i tang lo ding. A teng lo peuh teng lele lo. Ahi zongin ah, sakol lamte nungin ah, sakol lam galkapte sihtan na tampi tak Kachin gam a si in ah, sakol lam pawlpite in misi nga nei ung ci. Ngai ve. A zite uh sakol lamte a ciang a sakol lam pawlpi a lutpih veve le lu in mate. Tua galkapte in zong gupna thu na za i ciang hoih sa in. In a tenpih veve nam mual a sazian hong piang cih ding lai hi, i thei lo ai ciang a maw. Tua pen hong dawng thei kei ngei. Mi haza kei lo, hazatna hoih lo hi, ci ci. A kithawi ta le na. U Kam Khen aw, bang hangin na sam sausak na hiam? Ka sam pen ka sausak hi lo in ama thu a hong sausau in. Sau in sawl ngei peuhmah lo in. Pasian kiangah dong un, a sausak Pasian hi mate. Kei sausak hi kei, ama thu a sau hi. Lungdam e. Dena, thudotna khat ah, dena Emmanuel-te lamin, pasalte lam ciangin, sang lama numeite lam ciangin, a niam lam seh pen bang a deihna ai tam ci. A lam hilhte hilh dan zong kha thei in ci nai zongin ah, numeite pen tua banga kiniam phiatkhiat phot zuzen uh a, i kiten khit ciangin sang kah nuam lua uh hi zaw ding. A niam den ding sa peuhmah kei un, zan lam ciangin ah hong ok kumpite za i kihtak ding a ngi ding a, i tungah a om hun hong om na lel ding hi ci. I minam sungah kipawlna kiphuanphuan ven hoih lam manawh hiam, siat lam a manawh hiam cih dotna khat om a. I minam sungah kipawlna tuamtuam kiphuan cih ciangin ah, kipawlna khat bek tawh kicing nai lo cihna hi in ah. Tua a kiphuansa kipawlnate ah makai cingtak kingah zo lo ahih manin, kimuang zo lo ahih manin ah, kibel lo in ah, a dang a kiphuan tek hi ding hi. Tua ahih manin ah, a belhtak, a cingtak, a kiphuan kipawlna om hen la, tua santak a makaite a cingtak om leh a dang kiphuat beh nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah, tua banga mi muanhuai, Sih dongin hong panpih ding makai i neih ciang a dang kipuan nawn lo ding a, i neih masiah kipuan phuan ding hi. A kipuat phuat laiteng tua a omsa a kipawlnate muanhuai nai lo ahi ve maw na ci lel un. Amen. Sia Kam Khen aw, na mut sau zilzial le na lawng pen phei tuam tawh na sam na sansak pen a kilawm kilawm hong sa peuhmah ing, a hoih bek khat mah manvak maw? Manvak mah ei. In, mi tampi tak man mah in tua hiang kei lei kei. Ai, USA lawmte kiangah amau zingvak tuni U Kam Khen na deih peuh lai ci. Ken ka deih peuh khawk in ah, hih puan bel a man thei lai ning dollar 70 val man hi. Ka lukhuh pen dollar 200 val man hi na. Ka but bel nungak khat in leisak in hong gen nuam kei na. In tam man kha thei mah in te a mi sang aw tam man cu tam kha thei. In i san tak a hong dongte tungah ka lungdam mahmah hi, a hoih bek khat man, a hoih bek khat mah manvak maw a cih pen hoih sa ing. Tuna minam mai pen kilungphamawh mahmah in ah, i siapa Sia Sian Mungte bang, Sia Mungte bang ci leng amau a maisan tak panin ah, Tedim pau satsak kong ngai in ah, khua vuah Sayang pau in ah, Sayang pau bang tuna i minam sungah hoihtakin kipuah sawm a, khuataw bang pen khuataw kici nawn lo ding a, khuanel. Kipuah nuam tek a. Gualkhadi bang pen a di pen Sayang pau hi mawk in ah, Gualkhadi hi in ah, tua pen ko Lamzangte bang Sayang pau hi lo kai ciang un ah, Gualkhadi bang pen a di deih lo in Gualkhadi ing. Pu Teizangte leuleu in ah Gualkha ing. Pu Sizangte leuleu in Gualkha tu. Ci bangin ah i minam mai tawh kisai ka lungphat mawhna hong gen ing. Tuna Sia Mung bang khualam a ciah ciangin ah khuanel lam pan. Bang tel kan khuataw lam pan a kipai to ve. Khuanel lam pan a. Kei pen khami mahmah ka hih manin ah, nungak khami hoihna pen, dena nungak hoih ka sakte khong a thauh khan ciang bek hi in ah, tua val ngaihsun to nawn lo kai ding. In bangah nungak hoihte khong et kul hiam, thauh khan kul hiam ci. Amau, ei pasalte bel mai pian in vak ziau ziau maw. Amau pen kizemzem in nai lang bang sawt, nai khat bang sawt. Nai khat sungah a kim a pam ah a mai teng pen a 10,000 a silh a bei ahi ve. Tua zah ciangah kithawi khat pen elbawl a et loh pen i upna tawh kituak lo hi. Kawni in ah, a sudaw kawni in la a sakna, tanakha leina kuku a tuat ba koe. Tua nungak kizem nu pen ama dinga kizem hi lo a, ei a en dingte hang kizem ahih manin ah, khat le khat kithapiakna en ding hiang. Dong het tak sa le nei ngai maw. In tua i etna tawh kimawh pah zenzen lo hi. Khatvei Pansuran ah siate tampi takin zong thu nang gensak in, nungak hoih mahmah khat hong pai. Zangkong ah ka om om hang zong nungak hoih tua bangah ka muhna ngamsa, tua ni tua phai ning. Hoihsa mahmah mai. Kei zong ka cih nading thei lo. Hoihsa lua in ah en ngeungau in. Dawimangpa aw, koi am na hiam? A nu tawh zet ding. Dawimangpa pen bangzah ciang na lungsim hoih lo hiam cih leh, nungak hoih khat tawh i kikhop ding na leng hong a za in tuni dong zen lo. Hong ne ngaih lo hi ci mai ni maw. Dawimangpa in level senpi lo tak ai ve maw. Denin zong an huan nupite khat in ta bangzah nei na ci a, numei thum le pasal thum nei ngei ka ci le, siam ngel ceng ci a, ciau ne ka ci. Ya, Sia Kam Khen aw, Kam Khen bek mah in hong thei ve ung in. Na minpi bang hiam? Ka minpi pen Kam Khen Thang hi na, ko bawng a bel hong kisak ciang Thangno hong kici. Ina yang la ka sak ciang a Thangno pen tam luai ciang a Kam Khen ka ci. Zomi bup makai in hong kikoih leh bangci na mung nong makaih tam ci nong dong a, hong koih takpi ding maw le, hong koih lo ding pi kong zet nai bua le. Makai cih pen kei theihna dan a, Topa Jesu in ah mite nasemsak ding pai kei, ka hi kei a, mite nasem ding, mite khesil ding, mite don ding a hong pai ing ci. Tuni in ah Zomi makai in i om leh i Zomite deihna in i sep ding. Pawlpi sungah makai in i om leh zong pawlpi sungah aana nei ding, sumpi peuh deidei a zang ding hi lo. Mipite deihna a sem dinga makai hi hang. Mipite tungah aana lak dinga bulukhu lang buan tuan lo kal ciang maw, kibang lel i ciang. Aana nei ding hi lo, nasem dingte hi hang ci. Lungdam peuhmah ei. Okay? Tua khit ciang nitak ciangin ah khatvei kituah pha in ah Pasian phat khawm ding hi hang. Hih tuni-a kei hong sam thuvaihawmte zahtakna kong pia, ka lungdam mahmah. Mipite in zong nong ngaih uh nuamsa ing. Hih bangin kingai tek ni, genkhiat a om leng maisak un. Siate hong samte tungah zong lungdam mahmah hi. Tu-in ah chairman nu tungah i hun le i vaite ap kik ni.